Non è molto facile entrarci nei bucchi Ma come è impossibile anche? Hai i razzetti troppo potenti No, sto pure morendo di nuovo No, no, no Stai sbattendo come una mosca al vetro Eh, ti fa ridere a te, è vero che l'hai fatto attento Ma non l'ho fatto io L'hai fatto io ridere Ok, c'è qualcosa? Ehm... No, era un muro Guardalo! Lo sapeva Questa è la risata di uno che sa Che sapeva, certo Non sapeva niente in verità Che cavolo dici? Sei, guarda, si capisce Sei un libro aperto Basta accusarmi Sono un libro chiuso No, non ci credo No, non ci credo Sta bruciando Non è vero, la nederite non brucia Eh, ma il resto sì! Oh mio Dio No! No! E chi ride, e chi non ride Le mie cose ciocconesquicco Porcatrò No! Gravissimi No, è accaduto Mannaggia, mannaggia Porca... Non ti rendi conto Che avevi la suga addosso Oh... I miei possedimenti Perché sei così somaro? Ma è colpa di Alex Che mi distrae! Ma non è vero Questo è ovvio Ma tu devi essere più cauto Porca miseria Io c'avevo due totem Se mi davi tempo Te ne portavo uno E perché non l'hai detto? Perché non pensavo Che ti andavi a schiantà Dopo un secondo Che eri quasi morto Contro un altro muro C'è tipo di年 Che sia o safer